ХӀинца хӀокху урокехь, Дала мукъ лахь, юьйцур ю вай панель «Разметка страницы». «Разметка страницы» панель тӀехь цхьайолу хӀумнаш вайна знакомый ю, башха дукха кхеламехь, цу тӀехь «Темы» аьлла йолу группан тӀера вай дӀадуьйладелча, разные теманаш ю, уьш хӀун теманаш ю, вай шу кхетийта. ХӀокху вставкан тӀехь вай хьалха Ӏамийна хилла йолу, к примеру, хӀара титульная страница ставить йира вай. Масала, хӀара ставить йира вай. «Разметка страницы» тӀехь «Темы» юкъахь цветовой схеманаш, масала, «Изящная» аьлла выбрать йича, иштта цветовой схеманаш ю цигахь. «Цвета» аьлла юкъахь выбрать йича, иштта разные цветаш, шрифтийн цветаш уьш, вайн лууш выбрать йича уьш ю цигахь. Кху тип шрифта хӀорш вайн лууш кхин йиш йолуш ю. «Темы» юкъахь йолу кнопкаш уьш ю. Юха назад ялур ю вай. «Параметры страницы» тӀера кнопкаш юьйцу вай. «Поля» аьлла кнопка вай тӀетаӀийча, вай страница агӀо далар поляш ю, отступаш, уьш ю цо юьйцуш эццахь. Например, слева ега 3 сантиметр ю цуьнан, сверху 2, справа 1,5. По умолчанию ю цуьнан мукхахь. Первый гуш ю, можно тӀетаӀа иза. Значит, в данный момент активный, обычный режим ю цуьнан, шен стандартный. Верхний 2, нижний 2, левый 3, правый 1,5. ДӀахӀоттар гойтуш ю цо. «Узкая» аьлларг вай выбрать яхьа, и 1,27 хӀоттор ю цо сантиметр. «Средний» аьлларг вай выбрать яхьа, верхний 2,54, нижний тоже 2,54, левый 1,91 и правый 1,91. Уьш «Широкий» аьлла режим ю. Вай хьалха линейкан тӀехь ши щелчок дӀайоьллуш гайтира-кх, текстовый редактор Ӏама йолучу хенахь. Иштта «Поля» юкъахь «Настраиваемые поля» аьлла тӀетаӀийча, дӀаеллуш ю иза. ХӀокхахь ориентация книжный, альбомный аьлла хӀоттош гайтира вай. Иштта хӀотто йиш йолуш кнопка ю хӀокхахь, книжный, альбомный. ТӀаккха первый урокехь вай дийцинчуьнга ладоьгӀча, ориентация бохург ду дагадогӀур ду шуна. «Размер» юкъахь ю. Оцу бумаги размер ю лелош. Вай дукхахьолахь стандартный лелош йолу принтерш А4 размер бумаги ю. А4 размер бумаги 21 сантиметр ширина, почти 30 сантиметров высота йолуш хуьлу. ХӀокхахь аша кхин размер хӀоттийна, масала, жима размер хӀоттийна. А5 жима размер ю, вайн магар ширина почти 15 сантиметров и высота 21 сантиметров. То есть А4 бумага нисса юкъехула ах даьккхича, и хуьлу цунах. А А3 размер, наоборот, в два раза больше, чем А4. А3 ю, цул ах доккха хуьлуш ду. Вай жима размер хӀоттийна язъяхь, вай распечатать йича, А4 бумаган тӀе распечатать йича, вайна компьютер тӀехь страница йиздина гуш хилла страница, оцу тӀехь ах бехар яц вайн, то есть агӀон тӀехь лаха, йоккхий меттигаш буьсур ю цунна. А3 хӀоттаяхь, наоборот, страница А4 тӀехь распечатать йича, оцу страница тӀера йозанаш ара а девлла, ах йозанаш дайна хир ду вай, гуш хир дац вайна уьш. Цундела шайн принтер А4 ялахь, хӀара даим А4 хӀоттийна ю хьовса дезаш ву. Колонки. ХӀорш драфаш эр ду, кхерах столбец эр ду, кхерах. Иштта колонкаш еш ю. Масала, вай три аьлларг выбрать йо вай. Иштта цхьаъ, шиъ, кхоъ якъна цо. Иштта шу кхетийта цхьа жима башхаллаш текст набрать йо, эрна хан ца яма. Иштта текст набрать еш, нийса эцу столбец чухула охьагӀур иза. Кхин дӀаса ца йолуш. Столбец чекхъяьлла йоцуша, сехьа столбец чу яккха вайна. Кхахь кнопка разрыв, столбец. ТӀе таӀийча, сехьарчун чу йогӀур иза. Иштта сехьарчун чохь язъялур вай. Разрыв, столбец тӀе таӀийча, следующийчун чу йогӀур иза. Юха шовшах тӀехула а вайна выбрать йина колонки. Две аьлла хӀоттало вайга уьш, колонки одна аьлла хӀоттало вайга уьш. Вай разрыв йина текст лахара страница тӀе кхоьссина хуьлу цо, уьш backspace цӀарна, юха хьалаяха еза вай уьш. ТӀаккха номера строк аьлла кнопка тӀе таӀийча, хӀокхо вай главный панель тӀехь йийцина йолу нумерация аьлла яц шуна иза, жима кхечу тайпана ю шуна хӀара. ХӀокхо могӀанаш хьалха полеш тӀехь номерш йоккху цо каждый могӀан. На каждом странице аьлла хӀоттийча, каждый страницан тӀехь порядковая нумерация сначала дӀайолуш хир ю. В каждом разделе аьлла хӀоттийча, каждый раздел тӀехь сначала нумерация дӀайолуш хир ю. Запретить аьлча, именно стабуляцию ахь отключить йийр ю цо иза. ТӀаккха номер нет аьлла хӀоттийна вай ваккхахь, дӀайуьйу иза. Расстановка переносов аьлла кху йохьу хьовсу. ХӀара латайина авто аьлла хӀоттийна вай. ХӀокхо текст ца хоьучу хенахь ша перенести йолу. Масала, машина аьлла дош язлахь хьовсу вай. Тире ша йиллина цо. ХӀокхахь букваш дӀадойу вай цхьа шиъ. Ша хьаладоккху цо, на перенести до цо. Кхин цхьа буква дӀадайча хьаладора иза. Иштта, Оксана, шуна мелла совнаха меттиг ца йойуш, цхьа сжатый текст эр ду-кх цунах, цхьа страницан мелла плотно тӀехоуьйтуш, язъяла ахьа, расстановка переносов чохь, авто аьлла хӀоттийча, перенос цо ша йийр ю шуна, по слогам нисъян еза езачохь. ТӀаккха перенос ян ца мегаш долу исключение словаш дуй. Уьш ца до иза компьютерна, уьш царна, уьш лорур дац, царна перенос йийр ю шуна цо, уьш шаьш нисдан дезар ду уьш. Цига перенос ца яйта. Иза и ду. Шорта текст копировать йина, вставить йина. Подложка. Вай дуьйцур ду вай хӀинца. Подложка тӀе таӀийна юкъахь готовый шаблонаш. Цо хӀун до, вай тӀехула йолу текстана новкъа лоцу бухахь, внутри текста, эр ду цунах. Как водяной знак. Бухахь текст язйо цунах. Образец аьлла выбрать, первый образец один. Выбрать йича, иза кху иштта раз хьалаязйина, шуьйшин текст образец. И текст хийцалахь, тӀе а таӀийна, настраиваемая подложка аьлла тӀе а таӀийна. ХӀокхахь текст аьллачехьа, текста хийца йиш ю вай. Цуьнан шрифт хийца йиш ю вай, цуьнан цвет хийца йиш ю вай. Амма вай цвета кху тёмненький хӀоттехь тӀехула текста новкъарло йийр ю цо, тӀаккха дика къастар яц вайна. Рисунок аьлла вай выбрать яхь, рисунок йилла йиш ю вай цу бухахь. Ошал рисунок оцу бухахь ставить йиш ю вай. Назад ваккхар вай. Цвет страницы аьлла выбрать йича, страницан цвет выбрать йиш ю вай. ТӀаккха иштта цвет выбрать дина, цветной принтер тӀе хьаэцча, цветной арайоккхур ю цо, амма иштта араяккхар вайна сагӀар яц, иштта арайоккхуш вайна цветной бумага я цу тӀе хьаэцар гӀоле ду, цу тӀехь текст дуьйш, черно-белый принтер, лазерный принтер распечатать яр гӀоле ду. Цуьнан шекъа чӀогӀа дукха дойу цо, шекъа вайна ма-хаъара, струйный принтерна, цветной принтерна деза хуьлу. Цвет дӀайоккхур ю вай. Нет цвета. Бухахь вай подложка, удалить подложку аьлла дӀайоккху вай. Границы страниц. ТӀе таӀийна, хьовса вай, границы страниц, на странице вкладкан тӀехь рамка йийр ю вай. Вайн езаш йолу тип линии выбрать дина, хӀокхахь цвет вайн езаш ерг выбрать дина цуьнан. Толщина выбрать дина. Окей тӀе таӀийча, именно и рамка гондахь ставить до цо. Я границы страниц чохь рисунок аьлла тӀе таӀийча, иштта гондахь кхин рисункаш яхка вайга цо. Выбрать дина, окей тӀе таӀийча, и рисункаш гондахь йохкур ю цо цунна. Иштта юкъахь цхьа текст выбрать дина, оцу текстан гондахь рамка ялахь, границы страниц, на вкладке граница, вайн езаш йолу тип линии выбрать дина, чохь к тексту аьлла Ӏаддуьтур ду вай, хӀоттор ду вай, дацахь хӀоьттина. Тексту аьлла хӀоттийча, нийса вай выделить дина долу дошана рамка йийр ю цо. Вай к тексту аьлла ца хӀоттахь, хӀун дийр ду цо? Хьовса, граница, линия выбрать до вай, абзац Ӏаддуьту вай, окей таӀийча. Именно эцу абзацана хӀотто вай. Курсор лаьтташ йолу и дош выделить динехь, ца динехь, эцу абзацана гондахь рамка йийр ю цо. ДӀаяккхахь, иза юкъахь курсор лаьтташ Ӏаддаийтина, границы страниц тӀе а таӀийна, граница нет аьлла хӀоттийна, окей таӀийча дӀайоккхур ю цо. ХӀокхуниг йоккхур ю иштта. Границы страниц, граница к тексту, нет аьлла хӀоттийна, окей таӀийча иза дӀайийр ю. Страницаниг яккхур ю. Страница вкладкан тӀехь нет аьлла хӀоттийна, окей таӀийча. Иза и ду. Иза абзац хьовса вай. Абзац хӀокхунах олуш ду. Иштта хӀара шолгӀа абзац ю, кхоалгӀа абзац ю. Enter таӀийна перенос йина, керла текст моццаза йолу, керла абзац хуьлуш ю. Масала, хӀокху абзацана слева от линейки оцу отступ тӀера кхин 3 сантиметр текст дӀататта лаахь хӀокху чохь. Иштта 3 хӀоттор ду. Равно 1, 1, 2, 3 хьатеттина цо иза. ТӀаккха справа иштта хьататта лаахь хӀокху чу щелчок йина или хӀокху кнопка заняту, или клавиатури тӀехь цифра тӀе а таӀийна, Enter таӀийча хьадолу вай. ХӀокху отступ тӀера дӀа кхин 3 сантиметр ровно хьатеттина цо и текст. Иштта интервал до, после аьлла кху йохьу хьовса. Каждый абзацан юкъахь вай тидойнехь Enter тӀе а таӀийна, оцу меттиге хьовсуш Enter таӀайо вай, керла абзац еш хӀокхунах. Шуьшинна Enter таӀийна дела, керла абзац йина цо. Оцу интервал, оцу абзацо гӀана интервал йоккхахь юьйцуш. ХӀара кхо абзац выбрать йина вай, хӀокхахь после аьлча 10 долчу чохь по умолчанию 10 хуьлуш ду цунна, цундела каждый абзацо гӀана интервал на 10 пунктиров разреженный хуьлуш ю. Оцу чохь вай 0 йиллина, Enter тӀе таӀийча, текст уплотнённый хуьлуш ю. Уплотнённый текст вайна кхин алсам дӀасататта лаахь, чохь 20 тиллур ду вай. Алсам интервал йита еза, нагахь санна шрифт кхин йоккха лелор йолуш ялахь. Амма 14, 15, 16 шрифт лелочу хенахь, 10 тӀе лакхара хӀоттийча, уже юкъахь могӀа язло цунна, дукха дӀасатеттина хир ю иза. 10 гӀехь ю цигахь, я абзац вай табца я билгалйогӀур йолуш елахь, хӀара чу ноль хӀоттийна дӀахӀоттор ю, ши метте, хӀара ноль хӀоттийна, ши метте дӀаюгур ю вай. Вай хӀокху чохь ноль йитар ю, масала, иштта текст хьалха дӀахӀоттош клавиатурехь таб тӀе таӀийча, абзац иштта билгалйийр йолуш елахь, иштта яр гӀоле ду вай. Уплотнённый йийр ю вай. Иштта еш хилча, вай кехат мелла кӀезиг дойур ду вай, алсам текст хуьлур ю вай тӀе. ТӀаккха разметка тӀехь йолу кнопкаш вай йийцинарш хӀорш яра, упорядочить аьлла йолу кнопка вай панель рисования, рисованеш, рисункаш царна болх бечу хенахь юьйцур ю вай, хӀунда аьлча хӀорш екъа текст юкъахь активный яц вайна магар цхьаъ йоцург. ТӀаккха вай рисование гойтучу хенахь хьовса, кхета атта хир ду вайна цунах. ХӀокху урокехь вай дийцинарг тоьхуьйтур ду вай. Шу Далла латто болу.